Newn ni edrych nawr ar sut I ddatrys hafaliadau cydamserol gan lleihau matrics I fod ar ffurf echelon. Felly yn gyntaf newn ni edrych ar beth yw ffurf echelon. Felly, y nodwedd cyntaf yw mae unrhyw res sy'n cynnwys 0 yn unig yn ymddangos ar waelod y matrics. Hynny yw, os mae gyda ni res fel hyn, mae'n rhaid bod hwn yn ymddangos ar waelod y matrics. Felly, dydyn ni ddim yn cael y res o 0s yn unig fan hyn yn ymddangos uwchben yr 1300 fan hyn. Nesaf ni'n mynd I edrych ar beth yw pivot. Felly, pivot yw elfen sy'n ddim yn 0, sy'n ymddangos fwyaf i'r chwith yn y res. Felly, os ni gyda 0, 1, 3, 4 a 0, 0, 0, 7. Y pivot yn y res yma yw 1, gan hwn yw'r elfen cyntaf sydd fwyaf i'r chwith sydd ddim yn 0, a'r pivot yn yr ail res yw 7. Yn ola, bydd pivot mewn res yn ymddangos i'r dde o'r pivot yn y res uwchben. Beth mae hwn yn golygu yw, os ni'n gyda elfennau fel hyn, ni'n cael 0, 1, 0, 4, o bydd angen 0, 0, 2, 0, ac yn ola ni'n cael 0, 0, 0, 5. Felly ni'n gallu gweld bod y pivot I gyd i'r dde o'r res uwchben. So symud draw i'r dde 1 neu 2 waith. Does dim rhaid bod nhw yn syth 1 i'r dde uwchben. Ac felly mae'n bwysig bod ni'n ysgrifennu matricsau ar ffurf echelon, a bydd hwn yn ddefnyddiol iawn wrth fynd ati I ddatrys. Ond be ni wir moyn wneud yw ysgrifennu fe ar ffurf reduced drwy echelon. A beth mae reduced drwy echelon yn meddwl yw bydd pob pivot yn hafal I 1. A bydd gyda ni rhywbeth sy'n edrych fel hyn. 1, 0, 0, 2, 3, felly 1, 4, 0, 1. A ni'n gweld bod pob un fan hyn yn mynd I fod yn 1. Ac felly nesaf nawr, newn ni edrych ar sut I ddarganfod neu newid matrix I fod ar ffurf echelon. A ni'n mynd I wneud hwn trwy ddefnyddio gweithdrefnau resi. Mae 3 gweithdrefnau ni'n gallu defnyddio, a mae'n bwysig bod ni dim ond yn wneud nhw I resi, dim I cholofnau. A'r un cyntaf yw, ni'n mynd I adio neu thynnu resi gyda'i gilydd. Yna, ni'n gallu yn ail cyfnewid resi, felly swap o resi gyda'i gilydd yn gyfan gwbl. Ac yn olaf, ni'n gallu lluosi resi gyda sgeilar. Cyn bod ni'n mynd ymlaen hefyd, mae'n bwysig bod ni'n gwybod beth yw matrix estynedig. Felly dychmygwch bod fi gyda'r matrix A sydd yn hafal I A, B, C, D, E, F, G, H, I. A bod fi'n lluosi fe gyda'r matrix X, sef X, Y, Z. I ddarganfod beth yw matrix B, NMP. Yn hytrach na I ddweud A lluosi X yw B, ni'n gallu defnyddio matrix estynedig, lle bydd ni gyda ni yr elfennau A, B, C, D, E, F, G, H, I fel hyn, ac yna llinell neu dash line yn mynd lawr, a drws nesaf bydd ni gyda'r elfennau N, M, P. So fan hyn nawr ni gyda'r elfennau sy'n ymddangos fel cyfynodau X, Y, Z, ac yna atebion NMP. Ac yn ni'n weld na'r syml yn gweithio wrth edrych ar yr enghraifft. Felly, fan hyn mae'n gofyn ni drwy leihau ffurf echelon, darganfyddwch ddatrysiad ar gyfer y system o hafaliadau cydamserol. O felly yn gyntaf, beth dwi am wneud yw ysgrifennu hwn nawr ar ffurf matrix estynedig. So mae cyfernodau X yn mynd I fynd yn colofn 1. So 2, does dim X, felly 0, ac yna 4. Yna mae gyda ni elfennau sy'n mynd I fod yn cyfernodau Y, felly 4, 3, minus 6. Ac yn ola,
cyfynodau z, so -6, 9, -3. Yna na i roi llinell, ac yna bydd 16, -3 a -5 yn ymddangos fan hyn. Nawr beth dwi angen wneud yw ail-ysgrifennu hwn fel bod gyda ni 1, 0, 0, 1, 0 ac yna 1 fan hyn. A dwi ddim yn poeni beth bydd fan hyn na beth bydd fan hyn. So gallwn ni cael unrhyw elfennau fan hyn. Ac felly i wneud hwn, dwi'n mynd i ddefnyddio row operations. Wel, y peth cyntaf dwi angen wneud yw newid y 2 yma i fod yn 1. Ac felly i wneud hwn, dwi'n mynd i newid res 1 i fod yn hanner o'r res 1 sydd gyda ni nawr. So dwi'n rannu pob elfen yn res 1 gyda 2. Os dwi'n wneud hwn, dwi'n mynd i cael 1, 2, -3 ac yna 8, ac yna bydd pob elfen arall yn aros yr un peth. Nesaf nawr, dwi'n mynd edrych ar colofn 1 yn gyntaf. Dwi angen fod 0 fan hyn a 0 fan hyn. Mae'r ail res yn iawn, ond mae angen fi newid res 3 i cael 0 fel yr elfen gwaelod fan hyn. A i wneud hwn, dwi angen defnyddio yr elfen yma, y rhif 1, sy'n mynd i fod yn pivot yn y res cyntaf. Ac felly bydd res 3 yn nawr yn mynd i fod yn res 3 tynnu 4 lot o res 1. Beth mae hwnna'n golygu yw dwi'n mynd i cael 4 tynnu 4 lluosi 1, sydd yn mynd i gadael ni gyda 0. A fan ni'n gallu gweld fan hyn, dim ond res 3 bydd yn newid. Felly dwi'n mynd i cael 1, 0, 0, 2, 3, wel -6, tynnu -4 lluosi 2, mynd i roi -14. Yna -3, 9, wel -3 tynnu -3 lluosi -4, yn mynd i gadael ni gyda 9. Ac yna 8, -3, yna -5, tynnu -4 lluosi 8, sy'n gadael ni gyda -37. Felly nawr mae'r colofn cyntaf fel ni angen e, ond dwi angen nawr newid yr ail colofn fel bod 2, 1, 0 fan hyn. Felly i ddechrau dwi'n mynd i newid 3 yn yr ail res. Ac i wneud hwn, dwi'n mynd i fynd ar res 2 a lluosi fe gyda 1 treian o res 2 fel mae yn barod. Os dwi'n wneud hwn, bydd yr colofn cyntaf yn aros yr un peth. Bydd yr ail colofn newid i 2, 1, -14. Bydd yr trydydd colofn yn -3, 3, 9. Ac yna bydd gyda ni 8, -1, -37. Felly nesaf nawr dwi angen cael -14 yma i fod yn 0. Ac i wneud hwn, dwi'n defnyddio'r pivot sy'n ymddangos nawr yn res 2, sef yr 1 fan hyn. Felly, res 3 bydd nawr res 3, a 14 lot o res 2. A bydd hwn wedyn yn cael gwared o'r -14 fan hyn. So mae newid ei fod yn 1, 0, 0, 2, 1, 0, -3, 3. Wel naw, a 14 lot o 3 bydd 51. Yna 8, -1, ac yna -37 tynnu 14 bydd -51. Ac felly, jyst i orffen off, ni nawr gyda'r colofn cyntaf, ail colofn yn iawn, mae angen fod y 51 yma nawr yn newid i fod yn 1. Felly dwi'n mynd i fynd nawr ar res 3, a dwi'n mynd i newid e i fod yn 1 dros 51 o'r res 3 fel sydd gyda ni'n barod. Os dwi'n gwneud hwn, dwi'n mynd i cael 1, 0, 0, 2, 1, 0,
minus 3, 3, 1, 8, minus 1, yna minus 51 rannu dy 51 yw minus 1. Felly nawr mae'r matrix yma wedi cael ei ailysgrifennu i fod ar ffurf echelon. Ni gyda 1, 0, 0, 2, 1, 0, minus 3, 3, 1. Ni'n gallu gweld bod pob pivot yn ymddangos i'r dde o'r pivot yn y res uwchben. A ni wedi wneud hwn trwy ddefnyddio gweithdrefnau resi. Felly beth mae hwn yn golygu nawr yw bod gyda ni 3 hafaliad, lle mae'r colofn cyntaf yw cyfernodau x, yr ail colofn yw cyfernodau y, a'r trydydd colofn yw cyfernodau z. Felly beth sydd gyda fi fan hyn yw x adiw 2y minus 3z yw 8. Lle mae'r 8 yn dod o'r colofn yma lle mae'r dashed line yn splito rhwng yr cyfernodau yn yr hafaliad a'r datrysiad. Yna mae gyda ni y adiw 3z yw minus 1, ac yna mae gyda ni z yw minus 1. Wel, yn syth fan hyn, ni'n gallu gweld bod ni wedi datrys beth yw z. Ac felly, os ydw i nawr yn ymnewid, z yw minus 1 mewn i y plus 3z yw minus 1. Ni'n cael y plus 3 lot o minus 1 yw minus 1. Sy'n gadael ni gyda y minus 3 yw minus 1. Ac felly y yw 2. Ac felly'n ola nawr, ni'n gallu ymnewid y yw 2 a z yw minus 1 mewn i'r hafaliad yma. So mae gen i x plus 2y minus 3z yw 8. Felly x plus 2 lluosi gyda 2, tynnu 3 lluosi minus 1 yw 8. Wel, x plus 4 plus 3 yw 8, sy'n golygu mai x yw 1. Ac felly nawr ni gyda'r datrysiad mai x yw 1, y yw 2, a z yw minus 1. A ni wedi wneud hwn trwy lleihau i row echelon, sy'n gadael ni ddarganfod beth yw z, darganfod beth yw y, ac yna darganfod beth yw x.